Ho no fhela ṅwaha u bva tshe ha vha na tshiwo tsha khombo i shushaho vhukuma ya u wa tshifhaṱo tshe tsha vha tshi kati na u fhaṱiwa ḓoroboni ya George vhukovhela ha Kapa. Zwi ṱungufhadzaho ndi zwauri u swika na ṋamusi, a hu tou vha na tshi no farea tsho no itwaho zwi tshi kwama ndiliso kha vhathu vho kwameaho kana hone u dzhiiwa vhukando ha mulayo kha vhane vha vha na mulandu. Vha hashu, tsho swika tshifhinga tsha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Ri a vha ṱanganedza. Nṋe nga dzina ndi pfi Ndivhuyafhi Maṱhoḓe. Vhashumi vhe vha ponya khomboni ya u wa tshifhaṱo tsho bebanaho luṱanu kana tshifhaṱo tsha fuloro ṱhanu ngei George vunḓuni ḽa Western Cape mahoḽa vha ri vha khou kundelwa u ṱanganedza zwo iteaho. Elelwani Mawela wa miṅwaha ya furarunthihi u bva muvhunduni wa Mabirimisa ngei Nzhelele ndi muṅwe wa vhathu vha fumbilimalo vhe vha huvhala lu shushaho kha tshiwo tshenetsho. Elelwani u anetshela zwe zwa itea nga ḽeneḽo ḓuvha ḽa makhaulambilu. Muvhigo asuyu nga Ndanganeni Mudau. Khombo ya masinḓambilu. Thulu ya mathukhwi i si na vhukoni lwa maḓuvha nga murahu ha musi tshifhaṱo tsho wa. Hu khou anganyelwa uri ho vha hu na vhashumi vha paḓaho fumimalo vhe vha vha tshi khou fhaṱa tshifhaṱo tsha fuloro ṱhanu musi tshifhaṱo itshi tshi tshi wa tsha pwashekana. Vhashumi vha vhalelwaho kha furaru iṋa vho ḓo lozwa vhutshilo havho ngeno vha fumbili malo vho wana mafuvhalo nga murahu ha musi vho zhakiwa nga maḓinga a tshifhaṱo itsho. Mufumakadzi wa miṅwaha ya furaru nthihi Elelwani Mawela u bva muvhunduni wa Ha-Mabirimisa kha ḽa Nzhelele ndi muṅwe wa vhathu vhe vha welwa nga tshifhaṱo itsho ngei George kha ḽa Western Cape ṅwaha wo fhiraho. Elelwani uri a huna mushonga une wa nga phupha tshilonda tshi re mbiluni yawe. U to amba ngoho hezwiḽa zwithu na musi ndi tshi zwi humbula tshi ḓo vha tshilonda u swikela lini na lini. A thi nga vhuyi nda vuwa ndo zwi hangwa u fana na date yo no pfhi dzi 6 a thi birthday nga dzi 6 ndi birthday nga 25 January nda ya nda wana tshiwo nga dzi 6 January ḽi ḓo nga heḽi date yo no pfhi dzi 6 i ḓo nga date yanga ya birthday ye nda bebwa ngayo ndi kha tou zwi humbula nga maanḓa uri ho itea mini ndi tshi tou dzhena ndi tshi tou ṋamela zwiṱepisi nda ya kha number 4 yo guma kha 5 thi ndi tshi tou ya kha number 4 nda khou tshimbila muṅwe mutukana wa plastering vhuru heyo ndi kha ḓi tou pfa mubvumo houḽa ndi kha ḓi tou pfa u bva afho thi nga tsha ḓivha uri ho mbo ḓi itea mini mara ho swika hone ndo phaphama ndi tshi phaphama ndi sokou pfa vhona kuṱo kuṅwe kwa kwo vulea malofha founu yanga ndi khou i pfa uri i khou lila hu na vhathu nga fhasi vha khou lila vha khou ṱoḓa thuso na nṋe ndi khou ṱavha mukosi ndi uri vhathu vha khou lila ndi khou zwi vhona uri hafho zwino na muhumbulo wanga a u khou a thu ṱuwani thi ngo ṱangana maluvhi ndi tshi ita ndi tshi zwa ndo nda tshi ita ndi tshi fhelelwa nga maanḓa ndi tshi ita ndi paparela huṅwe ndi tshi ita ndi papara ndi pfa wi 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 ndi ri still ndi khou pfa vhaṅwe vhana vha khou lila mani vha khou lila nga fhasi hanga mara nṋe afho fhethu ndi nthihi ndo valea nga maḓinga a thi khou ḓivha zwa uri ngoho ngoho hu khou itea hu khou itea mini a thi khou ḓivha uri ho itea mini afho fhethu mara uri dzi hwihwiri ndi khou dzi pfa. Musi vha tshumelo ya shishi vhe kati na u phulusa avho vho zhakiwaho, Elelwani ene o vha a tshi ḓi vha nga fhasi ha maḓinga tshifhaṱo dindini ḽa swiswi. Nṋe ndo dzula 2 days nga ngomu hafhaḽa maḓingani nda ya nda bva nga ḽa vhu 3 days maṱavhelo. Ndo dzula fhasi ha maḓinga tshi ita tshi papare tshi ita tshi tshi papare tshi papare uri ndo bvisa ndi ḓivhi nṋe ndo sokou mangala tshi papara ndi sibadela ndo ndo vhaisala nga maanḓa ende ndo vha ndi sa ambi hafhu ndo tou itiwa dzi operation uri ndi nda vha mvula u swikela ndi tshi amba he nda vha ndi hone ndo dzula ICU ndi tshi ṱanganisa na ngei zwi amba zwa 3 weeks ngei kha sibadela tshe nda thoma khatsho na nga ngei futhi Cape Town zwo vha zwi tshi vhavha na musi ḓuvha ḽe nda bviswa ICU vho vha vha tshi mvalela kha rumu yanga ni nthihi ngori nda ndi tshi bvisa nda ndi tshi yo ṱola tshe nda ndi tshi yo ṱola ho vha mabuso fhedzi ndi uri ho vha na miṅwe mitshini ine na maṅwe mapaipi ane nda tshi a shumisa nga nṋe muṋe ndi ndo no dzivhuluwa u ḓi thusa ngo hoṱola ndi tshi ntsha aḽa mabuse. Ende hu tshi khou rothola nṋe ndo vha ndi tshi pfha u fhisa, ho vha ndi tshi dzula vha tshi dzula vho funga fene, fene ya tshi dzula i tshi khou vhudzula ho ṅwaliwa i songo ni songo i plakula. Vha i plakula vho tshinya zwithu ndo ṱuwa nga ha muya na musi ndo ndo itwa hanela mapaipi uri ndi kone u wana muya ngaho. Ende ndo ḓa ya nda rovhea na dzi ṱhaha musi vha khou mvula hafhanoni na dzi nḓevhe hedzi a dzi pfhi. Lucky enough na musi vha tshi dzi vula heyi nthihi yo kwashea nga ngomu a thi pfhi ngayo ndi vha pfha nga heyi but nayo i na shotho i na shotho. Mudzimu o kona u ndwela uri yes a ngo vhi na maḓi na ḽiṱo ḽithihi ḽiṅwe vha nga vha nga ntsedza ndo rali vha zwi vhona na ḽiṅwe ḽine ḽa vha na problem vho tou landwa vhathu vha Cape Town uri vha ḽi vule ḽo vha ḽo valea tshoṱhe. Ndo ḓi vhudza zwo zwi amba zwori nṋe thi tsha ḓo ya nda vhona nga ḽiṅwe ḽiṱo heḽi ḽiṅwe ḽi ḓo namba ḽo fa mara vha ilwa nda vulea ḽiṅwe ḽiṱo mara ḓuvha ḽe vha ntsha vha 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 khou ḓi zwi funa uri ndi vhuye hangei kha check-up ya vhuvhili ndo balelwa u humela nga check-up ya vhuvhili na ngori a thina tshelede ya uri ndo humela hangei uri vha dovhe vha ntsedze na tshifhaṱuwo uri tshi hani ndo rovhea na dzi ṱhaha hedzi vha vhuyedzedza na dzi ṱhaha zwino luṅwe luṱahe lu ya vhonala uri a luho right na ngori na nḓevhe nthihi a i shumi ṱhoho ndo ndo vulea so vhukati nda vulea na nga hafha nga murahu. Ndi to livhuwa Mudzimu ndi songo ṱangana ṱhoho. Elelwani uri naho o vha a tshi khou dzi vhona tswayo dza uri tshifhaṱo itshi a tsho ngo tsireledzea, zwo vha zwi tshi mu konḓela u nga litsha mushumo sa izwi o vha o ḓiimisela u bvelela na u bvisa muṱa wa hawe kha tshiṱaha tsha vhushai. Building heiḽani i na dzi cracks nga ngomu, muhulwane wa hone o vha a tshi zwi vhona wa main company. Nṋe ro ri khou dzhena fhaḽa nga brickwork ende ho vha hu tshi ḓa na dzi inspector nga ngomu makuwa vhathu vhane vha ḓivha mulayo mara hedziḽa dzi crack vha vha khou dzi vhona vha tshi rana na side vha tshi ita side walk u tsheka site sa dzi na dzi inspector engineering muthu ane a ḓivha nga mulayo ene vhathu vhane vha ḓivha na nga dzi uri plan i itiswa hani plan uri i tshi itiwa so i vha i na dzi kholomo ngana mara vha ḓivha mulayo mara why vha songo stopa site ende vhana vha vhathu uvha uri vha ye na musi vha khou dzi vhona dzi kereke ndi u konḓelela ndi vhusiwana vha khou zwi vhona nṋe ndi tshi khou bva gai hayani afha venḓa ndi khou ya ngei Western Cape ndi a dzi vhona dzi kereke nda ḓi konḓelela no uya nda litsha mushumo ndi muthu wa musidzana ndi khou ita hani matshelo ngavhe ndo zwi ḓivha zwa uri ngeḽia ḓuvha dzi kereke zwi ḓo itea nga nḓila building i ḓo wa i ḓo collapse nda vha ndi nga si ye zwi amba zwone havhaḽa vhaṅwe vhathu vhane vha zwi ḓivha ngeno hedzila dzi crack vha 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 nga si ye na vhathu vhane vha tou shuma hanefhaḽa sa labour kana mini vha vha tshi dzhia na dzi mini na dzi crack uri mara a zwi fair why ri tshi shumisiwa afha kha building iyo dzi crack mara nga vhusiwana vha konḓelela vhana vha vhathu vha dzhena kha building ine vha na dzi crack houḽa mukho no tshimbila na mbuya hone wa rothi a dzhia muṅwe mutukana ane a shuma hanefhaḽa wa pending a mbo ḓi ri iṅwi valani hedzi crack nga muṅwe mushonga mutshena o wana nga u plastela but thi ḓivhi zwa uri upfhi mini nga dzina a ya a vala mini hedziḽa dzi cracks vha khou vala mini dzi crack hedziḽa dzi songo dzhenela vhathu vha songo dzi vhona dzi risk dzo vha dzi nnzhisa hafhaḽa fhethu uri ya vhana vhathu vha nga lovha. Uri zwi vhonala u nga vhunzhi ha vhathu vhe vha tshi khou shuma kha tshifhaṱo itshi vho vha si na tshenzhemo. Ende heiḽa building i tshi collapse a i ngo thoma ita ṱhaṅwe muvudzinginyana uri ṱhaṅwe vhathu vha tshuwe uri vha bve zwi amba zwori na nṋe nda dovha nda pfa nda sa dzhene ngori ra sina na 2 minutes nṋe ndo dzhena. Elelwani uri zwi mu pfisa vhuṱungu u vhona nḓila ine vhaṅwe vhathu vha mu fara ngayo musi vha tshi vhona mafuvhalo awe. Ndi khou tshimbila ḽiṅwe ḓuvha muṅwe muthu a mbona zwino ndi khou mu lumelisa ndo vula maṋo vhunga ndi khou amba so ndi hafho hune o swika hone a mvula hone ndi tshi vula mulomo a ri eḽi vho ḽi sina maṋo zwo mbaisa nga maanḓa hezwiḽa zwithu zwi a vhavha a thi ngo bebiwa ndo rali ee mara a thi ngo to zwi funa a thi ngo huvhala ndi khou ita vhuḓabaḓaba ndo huvhala ndi mushumoni zwi a vhavha u buliwa zwi a vhavha vhunzhi ha vhathu ha thambo dzine dzi khou gidima hafha shangoni kha vhaswa vha khou ḓi hunga nga nṱhani ha u buliwa ende evha vhane vha khou bula vhaṅwe mapholisa ni khou itani ngavho vha tea u fariwa na vhona ngori navho vha khou ṱuwisa vhutshilo ha vhaṅwe vhana vha khou zwi vhona so nṋe hezwiḽa zwithu zwo mbaisa nga maanḓa zwo buliwa nda nda ḓi vhudza ndo dzula fhasi nda ri zwi a fana ndi khou tshilela mini ende na ngafha ndi khou lwa uri ndi wane mabambiri anga ndi khou baleliwa ndi khwine ndo dzhia thambo nda ḓi haṱula mungani wanga ḓe nga mbudza zwa uri elelwa ni songo ḓi haṱula he na bva hone no bva fhethu ho vhavha zwo vha zwi tshi khou hofhisa but ni ḓi haṱulela mini khezwi a thi na maṋo khezwi a thi nga shavhi wa ṱamba zwi khou vhavha a thi na maṋo na nṋe ndi khou nyaga u vhuyelela sa vhunga ni muswa ndi tshe muṱuku ndi khou buliwa Ndi khou buliwa zwi khou vhavha. U vha nda dzhia heiḽa video zwo vha zwi songo leluwa, a zwo ngo leluwa na luthihi uri muthu a dzhie video a ḓi anḓadze nga shango. Ende nga vhe ndi swa ndo thoma nda dzhia vhuṱanzi kha vhabebi nda humbela na ri ndi khou nyanga u dzhia video uri ndi ḓi anḓadze kha shango, a huna mubebi ane a nga tenda hezwo zwithu. Vha ḓo ri ndi songo ita. Muṅwe na muṅwe o ya o ima na nṋe nga u pfha tshililo tshanga. Ndi khou pfha u vhavha, ndi khou pfha u vhavha, a thi holi, a thi koni u ḽa ende ndi tea u ḽa mafhi, tshelede yone ndi khou i wana gai nṋe? Ndi khou humbela thuso. Vha songo ṱutshela kule, ri khou vhuya ri tshi bvela phanḓa na mbekanyamushumo yashu musi ri tshi fhira nga mavhengeleni. Muvhuso uri a u nga si ḓo siwa tombo nṱha ha ḽiṅwe musi tshi itiwa ṱhoḓisiso nahone hu ḓo vha na khaṱulo kwayo. Muvhigo washu u khou bvela phanḓa. Fhaḽa ḓoroboni ya George, Western Cape, kha mushumo wa u elelwa tshiwo itshi tshine tsha khou fhedza ṅwaha tsho itea, vhapondwa vho ṱalusa nḓila ye vhutshilo havho ha shanduka ngaho u tou bva tshe tshiwo itshi tsha itea. Buildings don't collapse without reason, and they don't collapse on their own. Minisiṱa wa zwifhaṱwa zwa muvhuso Vho Dean Macpherson vha ri muvhigo wa u wa ha tshifhaṱo tsha George une wa khou lavhelelwa u fhela hu si kale a u nga sii tombo nṱha ha ḽiṅwe musi hu tshi itwa ṱhoḓisiso. Accountability cannot be optional when human tragedy takes place at the hands of human beings. The Department of Public Works and Infrastructure, through the Council for the Built Environment and its body, the Engineering Council of South Africa, has commissioned an in-depth investigation into what went wrong. Naho vhe na fulufhelo uri muvhuso u ḓo vha thusa, vha muṱa vha tshi khou tikedzwa nga shango ḽa ha Mabrimisa vha ri tshiwo itshi tsho vha vhaisa vhukuma. U bva tshe tshiwo tshetshi tsha itea, ro vha sa sa ḽi lu ḓifha, ro ro vhaisala tshoṱhe ngo vhona nyimele yawe musi a sibadela. Heyi ṱhoho yo vha i sa tsha vhonala zwa uri ndi ya muthu kana ndi tombo kana ndi mini, a sa vhonala zwa uri ndi muthu o kukumuwa hoṱhe a tou hu tshi nga ndi zwilonda fhedzi yo kwashekana. Ndi uri arali vha vhona picture kana tshifanyiso tsha musi a sibadela zwi a vhavha nga maanḓa. Nṋe ra ri ndo ṱovha vha ri tshi ri khamusi mudzimu u ḓo dzhia muya wawe. Ro ḓi zwi sedza kha TV mara ri sa vhuye ra humbula uri hu na ṅwana wa vhoriṋe, mara zwezwi ri tshi vho wana vhuṱanzi uri hu na ṅwana wa vhoriṋe hu na muzwala wa vhoriṋe ane avha nga ngomu, ra takuwa ra ima ra ita dzi thabelo zwoṱhe zwe zwa vha zwi khou ṱoḓea uri ṅwana wa vhoriṋe a dovhe a vhuyelele a takale unga vhaṅwe vhana. Mara zwo iteaho ro pfha zwo ri vhaisa nga maanḓa uri na musi muvhuso u tshi khou dzhenelela a u sedza uri vhathu vha tshi khou fhaṱa zwithu a vha shume nga zwithu zwa vhukuma vha tshi khou shumisa material o khwaṱhaho not u ita zwo khauledza ngori zwo khauledza zwi fhedza zwo ri swikisa hafho hune ra swika hone. Maṅwalo makhethwa a ri khonani ya vhukuma i sumbedza lufuno tshifhinga tshoṱhe nahone i vha murathu kana mukomana o bebelwaho zwifhinga zwa maṱungu. Pain ine ya khou pfiwa nga Elelwani a si pain ine nṋe nda nga ri ndi khou i pfa na musi nda nga mufha dzi advice dzo uri mini no a songo tsha lila a songo ita mini. Nda ri tshiṅwe tshifhinga a yeṱhe a ḓi ita tshi mpfoinela a ite mini a lile uri a ite mini a boḓe. Zwa zwi songo leluwa na luthihi kha Elelwani uri u vhe u vhe u vhe fhethu naye lini ngauri Elelwani a si muthu houḽa ane anga vha o tou bva mulomo a khou amba a khou amba just because u vha a khou shavha mini u buliwa uri hana maṋo. Vha songo ṱutshela kule, ri khou vhuya zwenezwino ri kha ḓi ya mavhengeleni. Ri khou dovha hafhu ra vha ṱanganedza kha luṱa lwashu lwa vhuraru lwa mbekanyamushumo yavho ya zwa maramani. Kha luno luṱa, vhashumi vha u fhaṱa vho ponyaho vha khou lila nga ḽa mbadelo u bva kha muhasho wa vhashumi. U ya nga pfanelo, vhashumi avho kana miṱa yavho vha khou tea u wana magavhelo a ndiliso zwi tshi bva kha tshikwama tsha ndiliso tsha COIDA. Muvhigo washu u a bvela phanḓa. Vhaḓivhi vha mulayo u bva fhaḽa ha Mudau and Netshipise Attorneys vha ri Afrika Tshipembe ḽi ḓitika nga mulayo une wa tsireledza vhashumi vhane vha ḓiwana vhe vhuimoni hu fanaho na ha tshiwo tsha George. Hoyu mulayo une wa vhidzwa pfi COIDA ndi wone mulayo une u badela ndindakhombo kha vhathu vhane vha nga wana malwadze vha mushumoni zwi tshi khou itiswa nga mushumo une vha shuma wone. Tsha vhuvhili, kha vhathu vhane vha nga huvhala vha mushumoni zwi tshi khou itiswa nga mushumo we vha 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 tshi khou shuma wone. Zwino musi arali muthu o huvhala kana shaka ḽawe o lovha zwine zwa tea u itiwa mutholi u tea u ḓivhadziwa hu si thu fhela maḓuvha a sumbe uri hu na hetsho tshiwo tsho iteaho. Mulayo uri hoyu mutholi hezwi a tshi ḓivhadziwa u tea u ḓivhadza vha competition vha khomishina vha heinoni tshiimiswa tshi no pfi COIDA. Hoyu khomishina musi o ḓivhadziwa hu ḓo ḓivha na zwidodombedzwa zwine a ḓo ṱoḓa zwone hu u itela ha uri heinoni masheleni a ndiliso a kone u bva. Zwino kha hetshi tshiwo mbudziso i ḓo vha ya uri hu si thu fhela maḓuvha a sumbe khomishina o ḓivhadziwa naa nga mutholi zwa uri hu na vhathu vho lovhaho vha tshi khou shumela nṋe, tsha vhuvhili hu na vhathu vho huvhalaho. Ndi hezwo zwine zwa tea u itiwa. Fhedzi arali zwi songo itiwa a zwi vhi u fa ha mbilo lini. Mulayo hoyunoni wo fha vhathu ṅwaha muthihi wa u claimer. Fhedziha hu na muṅwe mulayo wo phasiswaho nga 2023 une wa tou vhona uri wo no sainiwa mara wo tendelwa uri Phresidennde a ambe uri u ḓo thoma u shuma lini. Kha hoyu mulayo muswa ro fhiwa miṅwaha miraru yo ita mbilo. Vha ri hu na maga a mulayo ane vha miṱa vha nga a tevhedza u itela uri vha kone u wana ndiliso. Zwine havha vhathu vha miṱa vha nga ita zwone arali vha tshi khou ri mutholi ro mu ṱalutshedza ro balelwa u isa mbilo yashu nga nṱhani khamusi ha mutholi vha nga kha ḓi yo u pota mutholi hangeini ha COIDA. Mutholi u a kona u fainiwa mulayo u dovha wa amba uri arali a songo ḓisa heyi mbilo musi tshiwo tsho itea u a kona na u tou fariwa a yo dzula dzhele. Tsha vhuraru ri a kona u ita mbilo ya hezwiḽa zwine ra ri ndi u suwa ri tshi khou suwa mini hoyu mutholi ngauri u vha a songo tevhedzela vhuḓifhinduleli hawe hune a tea u tevhedzela hone nga mulayo. Tshiṅwe tshifhinga tshine ra nga mu suwa ndi musi ro wanulusa uri hezwi ri tshi isa mbilo ra wanulusa uri muthu aloyi ha ngo redzhisitara na mini na COIDA ngori fhano Afrika Tshipembe ri na thaidzo ya uri dziṅwe dza dzikhamphani kana vhoramabindu a vha redzhisitara na mini na COIDA. Muthu muṅwe na muṅwe ane a khou huvhala naho a khou huvhala kha nyimele yeneyi mutholi o vha o pfuka miṅwe milayo u a lilisiwa. Zwine a si lilisiwe hone muhuvhala muthu o huvhaliwa o huvhalaho ndi musi ri tshi khou ri ndi philiphise ndi tshilonda tshi a tou itani tshi a tou ḓi ṱoḓela kha heyi nyimele ha koni u wana ndiliso. Fhedziha arali a lovha naho ri khou ri o to ndi philiphise o to ḓi itela muṱa wawe u a kona u itani u wana ndiliso. Muvhigo wo bviswaho nga vha muvhuso u khou sumba hu na vhukhakhi ho itwaho. Ro lingedza u kwamana na mulanguli wa khamphani, vha ri fhindula nga heyi nḓila. Tshivenḓa tshi ri ṅwana a sa lili u fela ngozwini. Na ngoho tshililo tsha Elelwani tsho swika kha vha mbilu tshena. Dokotela wa maṋo Vho Louis Sibani vhane vha wanala fhaḽa ḓoroboni ya Makhado tshiṱirikini tsha Vhembe vho fulufhedzisa u mu ṋea dzilafho nga fhedzi. Ho tou vha tshilidzi tsha Mudzimu ha ngo rovhea dziṱhaha, dzo tou rovhea maṋo mara dziṱhaha dzo dzhoinana dzo vhuyelela. Hu tou vha uri no dzi tshi vhuyelela mara maṋo o vha o no vha loose ndi ngazwo vho a bvisa afho he vha hone. Mara zwino ngori ṱhaha dzo ṱangana dzoṱhe na marambo o dzhoinana a i nga vhi thaidzo. Vho mu ita dzi operation before vho ḓi ita zwone vha dzi runga vha dzhoina nga marambo. Zwino riṋe ri ḓo take over tshiṱeṅwa itshi tsha u ita maṋo, ri ḓo mu itela maṋo ane a ḓo dzula nṱha ha marambo ane aḽa a kona u vhuyelela lune a nga si vhonale na uri o vha o ṱangana na khombo nngafhani. Mu itela maṋo ngori marinini awe na mulomo no no fhola zwi ḓo dzhia Ṅwedzi ngori na musi ndo thoma ndo mu dzhia ndo mu ita ndo mu kala ro kala zwo thoma ri rumela lab vha mu itela dziṅwe dzi special tray dzawe dzo no tou vha shape yawe ya mulomo dzi tshi vhuya ra vha ri khou mu itela na zwiṅwe zwo no pfhi bite block hune khou ḓo mu dzhenisa zwone ra vhona uri u lumisa hani ra vha ri khou nyaga kulumele kwawe kwa kale ra ku kala ra ku wana nda dovha nda zwi humisela lab vha ya vha ngitela zwone a tshi vhuya lab vha ḓo vho no a set up maano ra ḓa ra dzhenisa mulomo muṋe ri khou a testa uri a khou dzula zwone u a kona u shenga ṱhaha dzawe dzi khou muva zwone na ri tshi fhedza tshipiḓa hetsho ra phasa afho zwo fhela then a tshi vhuya khou ḓo dzhia maṋo awe ra mu ambadza a kona u thoma u a shumisa a comfortable zwa vha zwo fhela. Fhulufhelo ndi ḽa uri na ngoho dzembe ḽi dovhe ḽi vhuyelele mufhinini elelwani a konevho u myemyela sa kale na vhutshilo vhu dovhe hafhu vhu takutshedze khae. Ndi khou pfa ndo takala ndo ḓala dakalo ngori smile tshanga tshi khou vhuya beke ndi khou kona u ḽa ndi khou yo sea na vhathu ndi khou yo lumelisa vhathu ndi funa nga maanḓa u imba ndi kerekeni ndi a imba vha khou zwi vhona ee na u buliwa houḽani a hu tsheo ho fhela vha ḓo mbulisana ngori smile tshanga tsho vhuya beke ee ndo ḓala dakalo ndo ṱuwa u ḽa zwithu zwiṅwe na zwiṅwe dzi ṋama mini u sea vhukati ha vhathu ndo zwi ṱuvha hezwo zwithu ndo ḓala dakalo ngoho a thi ḓivhi zwo ri ngoho ndi ri mini ndo ri muhwalo uḽa wo vha u hafha wo rulea ndi vho fiḽa ndi free mani ndi vho kona no sea na vhathu na thekhisini mara murahuni zwo vha zwi tshi nkonḓela. Musi ri tshi khou vhina ino mbekanyamushumo yashu, ri lila na avho vho welwaho khathihi na miṱa yavho, ri tshi ri mbilu dzavho nga dzi fhole. Vhavenḓa vha ri ḽa kovhelo ḽa ṱembaḓo vhusiku ndi dada ḽi a luma. Vhashu a ṋamusi kha ri a gadze nga u rali. Arali hu na maṅwe ane vha tama ri tshi a sala murahu, Kha vha ri lume nḓevhe, ri ḓo sengulusa mafhungo avho zwavhuḓi. Zwidodombedzwa zwashu ngezwo henefho. Mathina ino mbekanyamushumo na dziṅwe vha nga dzi wana kha siaṱari ḽashu ḽa YouTube khathihi na kha app yashu ya SABC Plus. A vhe madekwana avhuḓi. Yowa.